Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber Allah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ale's-salah. Hayye ale's-salah. Hayye ale'l-felah. Hayye ale'l-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال لي خشك برا البراهية هي مش خدي تعالى أو رب العالمين رحمة ما ودي بابت ما وكسكارت ما وهر كسك حق السر ما هبي دم دعاء بو بكين يا ربي تهم ياش أهل رحمة خا حسب بكي يا ربي دوي دنيا دا جيانك خوش وراحت وبختور برزق هم يا بكي يا ربي بلا ومصيبة الدنيا وقيامة شريكوان دير بيخي يا ربي هر کسی برف رحمت جیوه هات بی تو رحمه خلق بکی اهل بحشت حسب بکی شمانی و دنیای نبیتن. يا ربي. Her kesekê di vê dinyayê de sebrê û tehemulê bidenê, bêna fireh, rizqekê berfireh, eyalek û zurriyeteka salih, emelê qenc û çak û dîmahiyeka ser emelê qenc û çak û salih bi rizqê hemiya bikey. Ya Rebbî çawa te em di mala xwe de kom kirîn, wesa me li dîwana Pêxemberî sallallahu aleyh weselem şad û bextewer bikey. Gelî xişk bira berdewamîn gel wê ayetê ewa xutba çûyî da me behs kir suret secde da Xwedê Teala dibêjîtin وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. Me gotî îmamet dînî da îmamet ew e ku ev dîne pêşkevî bi ser kevîtin an ew însan bigihîte pilêt mezin di îmanê de û teqwayê de ku ji îslamê û îmanê bigihite merteba îhsanê de da di van merteba de însan biçît ev du tişte gelekî difer in. Çi mirov bi tenê bîtin, çi ummet bît, çi revendek bît pêkve, çi êkî di qiyadê de bît, êkî di mezinê mala xwe de bît, eger ev her du xale û sifete li dev hebin, inşallah dê misteheqî hindê bît bigihite wê wê mertebetê ewa Xwedê Teala dan ku el-îmametu fid-dîn bijît sebir û yeqîn her duk însanî hebin dê gihte wî babetî de. Me behsê sebrê kir. Sebir wekî me gotî, wekî Xwedê Teala dibêjte pêxemberê me, Fesbir inne we'dellahî heqqun ve la yestexîfennekellezîne la yuqinûn, Ya Muhammed sebrê bikêşe, sebir egera hindê ye ku tu bigihiye wan armanca wê Xwedê Teala bo te danandîn. Û me gotî enwaê sebrê, êkî ji wan sebir li ser taet û îbadetî ku tu berdewam bî li taet û îbadetê di xwe de û her wisa me gotî sebir li ser gunehê ku tu xwe ji gunehê dîr bêxî ew guneh hemî li ber singê te bin û tu wan guneha nekey tu xwe ragirî ku tu wê gunehê nekey ev e newekê dî ye yê sebrê her wisa ew qederê te nexweş ew ê bi serê te dihên di jiyanê de tu sebrê ser wana bikêşî Ev her sê new'ê sebrê ne însan tê de çîn. An îbadeteke û taeteke tu berdewamiyê bideye ser wekî me gotî nivêjê, rojiyê, zekatê, tu zehmetê bibey malî kom key piştîngê zekatê malê xwe bîney aqêr û sedeqata jê bidey. Her hosa me gotî li ser Guneha, Xelk hemî new'êd guneha, bi taybetî di vî welatî de genc û cihêlêd me mesela li medresê çû, xelk hemî new'êd guneha yê diket, ew xwe ji guneha dê eve sebreke xwe radigirîtin ku tûşî wan guneha û mesîyetan ew ê xelk hemî diketin, bi taybet evrûke sosyal medya de we lêhatî guneh tiştekî gelekî sivikî yê lêhatî her wekû çin ne. Wesa bi sanahî jî bi destê însanê vedikevît. Wextê însanê bisilman xwe radigirîtin û sebrê xwe sebrê digirît, dîf wan şehwet û daxwazêt nefsa xwe neçîtin û sinûra bo xwe danîtin, ev e new'ekê dî yê sebrê ye. Ya dîtir ew nexweşî û ew tengavî ev ê bi serê bisilmanî de dihên û xwe li ber girît ce çi eyalekê mirovî çi deybabêt mirovî Tûşî belayekê, musîbetekê bibin. Ummet wekî tu dibînî ew musîbet û nexweşiyê bi serî de dihên û xelk yê dihête kuştin û yê dihête derbederkirin. Tu ewan tişta xireka û tu sebrê ser wan bela û musîbeta bikêşî. Ev e êkî ji wan e ku tu misteheqî hindê yî ku bigihiye wê mertebê ewa Xwedê Teala da danandî û ne bes ew, Ecr û thewab jî Xwedê Teala dibêjit Innema yuweffa s-sabirûne ecrehum bixeyrî hisab. Yanî ecr û thewabêt sebrê ser ser van tişta xiraka her bes Xwedê Teala zanît ecrê wê çend e. Heke xwe melaîket jî neşên danin ka ecrê wê sebrê çend e heta însan çîte dev Xwedê xwe îşnî Xwedê Teala ew bû te tehdîd ket heqê ew sebra te kêşay ka dê çend ecr û dete ecr û thewaba û xêra bo te nivêsî heqê wê sebra te kêşay. Nuqta di wê ya gelek kafer yeqîn yanî bîr û bawer te bi wî tiştî hebin ew ê di Xwedê Teala gotî yanî ku fi'len dilê însanî sakin bîtin ser ew peyvê di Xwedê Teala gotîne me. Yanî gelek cara însan wextê Quranê dixînîtin sehkî gelek we'd Xwedê Teala yê didayî. Însanî yeqînî hebît ew axiftina Rebbil Alemînî gotî illa dê wekî wî bîtin. Îhtîmale hindek zirûfa de tu bibînît hindek haleta de Xwedê Teala hindek bela û musîbeta t'înîtin t wî wextî taybet de. Bes am heke tu sehkê yê ew ew hedef û ew armanca Xwedê Teala danandî însanê bi somtivêt yeqîn pê hebît dê gihtê. Pêxember eleyhîsselatu wesselam êkê bi tinê bû. Xwedê Teala her ji ewilî. Ji ewil ayetê digote Pêxemberê eleyhîsselatu wesselam, Ya Muhammed tu ne bes bo Qureyşê hatî, tu ne bes bo Mekkehê hatî, tu ne bes bo Cezîra Erebîyê hatî, we ma erselnake îlla rehmeten lil alemîn, tu bo dinyayê û beşerîyetê û însanîyetê hemiyê yê hatî. Pêxember eleyhîsselatu wesselam wextê wefat bû Cezîra Erebî jî hemî îslam lê belave nebûbû. Tu wextê Ebû Bekirî de teqrîben gehişte rex û dewrêt Şamê wan dira. Tu wextê Umerî de şnîş minteqa ku dibêjin minteqa Ereb tê de jîn derketin û çû minteqê dîtir ku xeyrî Ereb jî daxilî Îslamê bibin. Û ev rûke sehkê êkiş wan dînaye ku yanî bigihte îhtîmale fetreka dîtir bigihte dînê reqem êk dinyayê de xerekê de. Eve Xwedê Teala rojêt ewilî we'dit da Pêxemberê eleyhîsselatu wesselam. Sehaba eger ew yeqîn neba da bêjin baba Muhemmedê çi dibêj te me? Em ê çi hal da êkê bi tinê yê çi we'dat detin? Bes ew we'dê bi cih hatin an ne? Û sehkê jî gelek cara me xutbeyê ti ser hindê xandîn çend we'd Pêxember eleyhîsselatu wesselam yê digotîn û hemiyê tehqîq bûyn. Pêxember eleyhîsselatu wesselam gotî dê Furs û Rom kevne destê Bîlad Faris, Furs dê hemî kevte tlepêt bisulmana de, kete tlepêt wan de. Gotî Qustantîniye dê vebît, Qustantîniye vebû, kete tlepêt bisulmana de. Ev wede xir Pêxember eleyhîsselam yeqîn hebû bisulmana ku ev tiştê dê çêbît. Me'l ilm piştî wefata Pêxemberî nêzîkî 700 800 sala işnî Qustantîniye hatiye vekirin û li gel hindê yanî ew we'dê Xwedê Teala dayn tehqîq bûn bo bisilmana xiraka. Lewa gelî xişk û bira gelek gelek kafir e însanî ew yeqîn û ew bîr û bawer hebîtin ewa Xwedê Teala gotî. Lewa Rebbil Alemîn bêşte Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem bêşte ummetê qirekê bêşte fesbir inne we'dallahi heq ve la yestexîffennekellezîne la yuqinûn. Ya Muhemmed sebrê bikêşe ser ew tiştê tu ser û guhê xwe nedê ev mirovêt ne xas taybet evrûket sosyal medya de ew ê dihavêne îslamê û behsê îslamê dikin û îslam nîzamek û sistemekî kevne û kir evrûke bo hemiya diyar bît ku îslam baştirîn nimûne ye bo însanî ku însaniyeta însanî biparêzî ku fi'len heq û batil jî cida diket. Heqî li kîrê bît ya li gel? Vêca bisulman li gel wê heqiyê bît gel wê heqiyê nebîtin, Îslam dibêjîtin heqî ya li kîrê û edaleta li kîrê de û çawa tu dê bi kar înî wî tiştî. Lewa Îbnilqeyim rehmeta Xwedê Teala lê bîtin dibêjît yeqîn wekî çawa ser heke însan yê bê ser bît ew leşiyê miriye, bêjît wesa yeqîn bo însanê bisulman çawa ser bo giyanê însanî û leşê însanî yê fere Bê wî serî ew însan yê miriye, her wisa yeqîn, eger te yeqîn nebît bi ew tiştê Xwedê Teala û Pêxemberî gotî, wê gavkê her wekû ew însan yê miriye, çiku însanekê bêser e. Yeqîn gelek kafer e. Heke em bihên sehkeynê gelek cara, dê Seyda pa boçî Xwedê Teala di vê ayetê de an hindek evê divên hesken teşwîha dînî bikin ser dê hindek Hindek ayeta înin an hindek hedîsêt Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam înin, dê muhawelêken ev mirovêt zeîf, evêt nefs an îman zeîf an hind zanîn û ilm nebîtin, muhawelê biken şekkê û û û û û hindek tişta biêxnet mêşkê wî de ku lawaz ken û û li ber berze ken, nezanît heqî û batil li kîrê ye. Madem te zanî ev Qur'anê ya ji dev Xwedê Teala ye, madem te zanî Pêxember eleyhîsselatu wesselam we ma yentiqu anil hewa ji dev xwe ji kîsa xwe naxivî, xwe heger tu wî meqte'î an wê hedîsê tu baş tênegihîjî an tu nezanî sebeb û eger çi ne jî, divêt însanê musulman ew yeqîn hebîtin ku ew tiştê Xwedê Teala fi'len Qur'anê de got bît an Pêxemberî sallallahu aleyhi wesellem di hedîsê sehîh de got bît illa ew tişt yê dirist e. Û illa ew tişt yê rast e. Lewa gelek cara, îhtîmala gelek cara min ev nimûne îna bîtin. Yanî gelek cara mewzûê teeddudê Îslamê de, meselen ji jinkekê pitirtir, gelek xelk îttîhama Îslamê dikene bi hindê de ku heq û mafê afiretê nîne. Baş e ew jinka şîp wî zelamî kirî, meselen çawa ew zelam dê jineka dî înîtin. Baş e ew kiçkê dî ew ê minnet mala babê xwe de. Û derfet nebîtin ku ew ji jiyanekê bo xwe bidanin, xêzanekê bo xwe bidanin û eyalek û zurriyetek hebîtin. Erê guneha wê çi ye? Îlac bo wê çi ye? Îslamê îlac bo dît. Erê ev kesê dibêjîtin ev tiştê yê dirist îlacê te çi ye? Evrûke ev guneh evê evê belave dibin ji welatên misilmana de û xeyrî welatên ev welatê em tê de. Hemî gava rêja jinka pitirtir e şiya zilama. Heke her yekê êk îna evê dîtir dê çi ken? Dê dê taban dê bîte munafese dê hewl detin ew ew kiçêt mayne li malêt babê xwe da û şî nekirîn xwe can ket û xwe bixemlînît bes belkî êk pê pête der. Heke êk pê nehate der îhtîmal e li gel vî gunehekê biket gelî henê mujteme xir pîç bû an ne tûşî gunehê û mesiyetê bû an ne tûşî xeletiyê bû an ne. Divêt mirovî yeqîn bi axiftina Xwedê Teala hebît. Ew tiştê Xwedê Teala gotî illa menfietek ya tê de hey. Cîhad û qîtalê. Yanî hemî ithavêne Îslamê çi ku Îslam behsê cîhadê diket û Îslam xînê direjît û Îslam ho dikete û ho dikete. Îslam nîzamekê mutekamil e. Quran wextê hatî nîzamekê jiyanê didan te ew ê dî. Erênîke bêje min dewletek heye eskerê xwe nîne. Li dewleta xeraka jî hemî pitirtir hema ev e Amerîka em ê tê de mîzaniyaş hemiya mestir nebû Wizareti Dîfae nebû eskerî ye. Ji ber çi? Da eskerekê bi quwet hebît hemî gava heger dijminekê bi ser de hebişêt berevaniyê li xwe biket. Bişêt xwe ragirîtin. Erê boçî musulmanê ew heq nîne? Boçî Îslam eger wek musulman çiku nîzam wekî me gote te Îslam nîzamekî danîtin bo dewletê. Eger hemî dewlete heq hebît, eger dewletekî bi navê Îslam musulmana bîtin, eger wê eskere bît, ew naçe bît, divêt bê silah bît. Evrûkê ew tiştê meselen Îsraîl li gel Filistînê li gel ev tiştê çê dibît Şerqil Ewsat de. Boçî Îsraîla şêtê ma ne çiku quweta sîlahî geleka hey? Û sepor geleka hey. Eger ew dewletê dî jî ew quwet hebaye ma nedikeftine berê êk wê gavkê. Lawaziya yanî aş hindê tu sehkê Îslam wextê tiştekî dibê mirov divêt goyê xwe nede ew kesê divêt tanê li dînî bidetin it qulaçekê de. Tu sehkê ew nîzam yê baş e an ne yê dirist e an ne. Ne sehkê di fetreka tarîxê de hakimekê zalim bihêtin di nav welatê de hinde zulmê biketin bi wasteyê wî eskerî an wî tiştî hindek zulmê biketin li welatê xwe jî li welatê te re xwe dewrê di xwe de ew miqyas nîne bes wek nîzam û sistem yê dirist e an ne mirov wisa tivê sehkete wan tişta lewa geleka fere însanî yeqîn Bi ew tiştê di Xwedê Teala gotîn hebît û ew tiştê Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem gotî hebîtin. Lewa jî êkiş wan duaya ew ê di Pêxemberî aleyhi selatu we selam nîşa me day. Ebdullahê kurê Umerî her meclîsekê di rînişte xwarê bi vê duayê dest pê dikir. Ji ber hindê êkî ev duaye gelek ya muhîm e însanê misilman ji ber ketin. Û ew behsê yeqînê jî tê de diket. Pêxember aleyhi selam bêjîtin Allahumma qsim lena min xeşyetike ma tehulu bihi beynena ve beyne maasik ve min taatike ma tubelliğuna bihi cennetek ve minel yeqîni ma tuhewwinu bihi aleyna mesaibed dunya vel axire. Yanî Xwedê Teala bêjî ya Rebbî tu hin tirsa xwe biêxiye dilê min de ku bîte eger min ji guneha dîr bêxît û hin taetî bi rizqê min biketîn ku min nêzîkî biheşta te biket û min hin bîr û bawer û yeqîn ku ew tiştê te gotî çê bibîtin da ew nexweşî û bela û musîbet ew ê bi serê me de tên ser mirovî sivik bin. Eger min zanî ew însanê sabir û yê thabit ser hemî nexweşiya Dê bîte egerê hindê dê çîte beheştê çil mit hête dinyayê da bila wel min bihêt. Lewa wextê wextê Îmam Ibn Teymiye wextê digirt û sicin kir gelek û evê dît kir tehdîda kuştin got gotî gotê ma yef'elu a'daî bî gotî dijminêt min dê çil min dikin. Fe inne sicnî xelwetî min sicin ken xelwete bû. Ev yeqîne ya hey ecr û thewabê dev Xwedê Teala. Dê çil min sicin ken min zindan ken fe sicnî xelwe ez dê xelwê ez dê kevme di xelwetê de mabeyna xwe û Xwedê xwe û di îbadetê kem. Dê min nefî ken ji welatê min min derêxin û min derbeder biken siyahe. Xwedê Teala bêje qul sîhu fîl erd. Dê çim û ew tiştê Xwedê Teala di vî kewnî de çêkirîn hemiya bînim. Dê çil min ken, min kujin feqetlî şehade. Min bikujin jî şehadet e û berztirîn menzîlet ewa Xwedê Teala bo îmandarî danîtin dê bi rizqê min bike. Zêdetir jî eger însanê musulman ev yeqîne hebîtin aha bi hindê xwe radigirît. Sehkê her careka dî mewzûê Filistînê û ciya. Di Oktober de ew Herb Oktober ewa dibêjinê. 5 dewlet bûn sê de çend dewlet bûn şerê ciya dikir heft roja xwe li ber negirt. Sehkê evan mirova evê di Xezze de ka çendekin eve sa eve eve salê derbaz bû. Û çi sîlah û îda yanî wekî def me hingê wextê pêşmergiyê me xwe li çiya da û bi xedara xwe beramberî top û teyara û hemiya da tirawest. Kabrayê tirawestîtin hetanî ke neşiyaynê. Mewzû eger ewî însanî yeqîn nebû bi we'dê Xwedê Teala da beramberî vê quwetê hemiyê da rawestît an ne. Lewa yeqîn gelekayê fer e. Însanê bisilman yeqînê bi we'dê Xwedê Teala ya dişilê pête kuştin dişte beheştê. Bimînîtin Dê sebrê kêşîtin û xwe ragirîtin. Ev heye çi dîtir nîne. Bisilman wisa hizira xwe diketin. Em hemî dê mirî. Tu di nav nivînka re bimirî. Dîma hêkê dê heq û hisêb li gel te yê nekî neka te çi kiriye û çi nekiriye û xêr û guneh û hêdî. Eger însan di rêya Xwedê Teala de pête kuştin dê bişê ya Rebî aha tu yê dibînî. Di rêya te de aha ev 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 musîbet e bi serê min de hat. Yanî ecr û thewab dê pirse. Lewa însa Xwedê Teala bêjîtin we minel yeqînî ma tuhewwinu bihi aleyna mesaîbed dunya wel axire. Lewa geleka fere însan vî mefhûmî têbigihî. Yeqîn sê derece ne. Yeqîn sê derece ne. Îhtîmal egleba me suret tekathur ji ber kirbîtin. Xwedê Xwedê Teala bêjî elhakum tekathur heta zurtumul meqabir. Kella sewfe te'lemûn thumma kella sewfe te'lemûn. Sehkî du cara Xwedê Teala dibêjît dê zanin. Dê dê baş piştî hingê dê law zanin. Yani ya ku dibê tekîd ket Xwedê Teala. Kella sewfe te'lemûn thumma kella sewfe te'lemûn. Kella lew te'lemûne ilmel yeqîn. Leterawunneha eynel yeqîn. Sehkî ilmel yeqîn û eynel yeqîn û piştî thumma letuselunne yewmeîzin anil piştî hingê dibêjît heqil yeqîn piştî hingê dibêjît thumma letuselunne yewmeîzin anil neîm. Yani me ilmel yeqînê hey û me eynil yeqîn ya hey û me heqil yeqîn ya hey. Lewa ew her sêk divêt însanê bisulman ba êk ilmil yeqîn yanî te ilm bi tiştî de hebîtin. Yanî me hemiyat xîlalê Qur'anê de em zanîn beheşt û cehnem ya hey. Beheşt û cehnem ya hey. Wextê Xwedê Teala roja qiyametê heq û hisêba li gel me diketin û beheşt û cehnema em dibînîn ew eynil yeqîn e me dît. Ew ê çî te di beheştê de Xwedê Teala bi rizqê me hemiya biketin û ew ê çî te di cehnemê de Xwedê Teala me hemiya jê biparêzîtin, ilm çi lê hat heqil yeqîn, tam kirê, dît, zanî ya çawa ye. Her tiştekî di dinyayê de em nîke evrûke. Ha, meselen hingivînî ye li wêrê. Tu zanî hingivînê hey. Eve ilm bo te pê çêbû. Eger êkî înan nîşa te da, eve bo te eynil yeqîn çêbû. Te dît, te zanî a eve hingivîn e. Heke te xwar û te tam kirê, eve heqil yeqîn bo te çêbû. Te xwar û te tam kirê. Yeqîn jî def însanî aha di van merteba da ye. Ilm dê te bê hebît, Di wê merhelê de piştî hingê tu vê tu bigihte wê heddî ku fi'len eynil yeqîn her wekû tu yê dibînî. Lewa wextê êkî sehaba hate def pêxemberî eleyhîsselatu wesselam. Wextê tu hat rêkê de hat Ebû Bekir dît. Hanzale bû. Got Ebû Bekirî gotî te xêr e ya Hanzale? Tu gelek neyê tebîî yanî serûçavê te gelek diyar tu neyê mirtahî. Gotê nafeqe Hanzale. Gotê Hanzale yê ketiye di nîfaqê de. Gotî çawa ya Henzale tu ketiye nîfaqê de? Gotî pa ya Ebû Bekir wextê em li def pêxemberî eleyhî selatu weselam û li dîwana wî em wesa şuûrê û hestê dikin her wekû em ê nav beheştê de û em ê rex û dûrê melaîketa de em ê wan tişta de lewa ez ê wê ew ê diyê me yanî wî wê merhelayê piştî em ji def pêxemberî çîn te hindî tu şûlî û tîcaretê û vê û ye henî hêdî hêdî ev îmane û ev Ev dîtina em ê dibînîn ez nabînîtin. Vêca ez du şikla me. Wextê dev pêxemberî ez bi şêweyekî me û şiklekî me. Wextê ez çim bi tenê ez bi şêweyekî dî me. Gotiye welleh heke wisa bît ez jî ye wisa me. Ka dê were da biçin. Çûn Umer jî dît. Umer jî nefsa dijî gotî dê were. Çûne dev pêxemberî aleyhî selatû wesselam. Pêxemberî çi gotê? Gotê ya Hanzale. Eger Ev tiştê bo hewe çêd bît. Çew ew ew eve ilmil yeqîn e. Wextê tu li dev pêxemberî eleyhîsselatu wesselam û tu yê rîniştî te ilm bû te bi tiştî da çêd bîtin te ew ilmê hey. Wexê yanî wek zanîn. Wextê çûyne dev pêxemberî pêxemberî wesa bi wan şilove kir her wekû yê dibînin. Her wekû yê beheşt û cehnema li pêş çavê xwe dibînin. Eve eynil yeqîn e. Kengî heqil yeqîn dê çêbît wextê însan çîte tê da. Cela we gelî xişk be tivêt însanê dinyayê de iş ilmil yeqîn gihte eynil yeqîn yanî fi'len ew tiştî Xwedê Teala gotî bibînîtin. Pêxemberî aleyhî selatu wesselam ew tişt ew we'dêt Xwedê Teala gotnê dît. Lewa di xendeqê de wextê şerê xendeqê û xendeq çêkirî. Wextê berek asê bûy gote Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam ya Pêxember ev bere hindî em ê teyne em neşên bişkênên. Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam ew mirc wergirt û ew mirc li wî berî dan. Du sê careke muhîm carekê tekbîre kir got ber ew mirc li çirîskek ji berî çû tekbîr kirin. Cara duwê êkê dî lê da eku dibêjin derizî ew ber. Cara duwê lê da careka dî ew ber derizî mestir lê hat û şikest çirîskeka dî jî çû. Îna pêxemberî gotî gotî qusûr Busra yanî bîlad Şam gotî bo Xwedê Teala nîşa min da ku ew dê kevne di bin destê me de. Gotî cara duwê wextê min lê dayê ew çirîs jê çû. Pêxemberî eleyhisselam selam gotî Xwedê Teala Mulkê Faris xir nîşa min da, xir dê kefte destêt me da. Îna munafiqa çi gote pê, çi gote êku du nav sehaba da? Gotê bere xedê, em ê çi dikeyn û Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yê çi dibêjte me? Em ê tirsîm çîne destnivêjê, em neşêm çîne malêt xwe. Yanî yê zêrevaniyê û beravaniyê dikin û yê xendekê dikulin tirsin kafir bi ser wan da bihê. Çunku kafira 10,000 eskerê kom kirî dihêne Medînê. Wişnî ew ê dibêjte me dê Şam kevîte ka da carê ji vê bela û musîbetê xilas bîn, paşkê hizra xwe û hindê bike. Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam ew dît û sehabêt pêxemberî evê di bîr û bawer bi pêxemberî înay ew tiştê dît, bes munafiqa nedît çiku îman ya dirist nebû di dilê wan de. Însanê bisilman daîmen ew yeqîn dê bi wî çêbîtin ku dizanît ew we'dê Xwedê Teala dayî heq e û ew we'dê Xwedê Teala dayî dê çêbît. Di zirûfa de çî e? Nexweşî dê kevne tirêka te de e? Tengavî dê hebin e? Lewa Xwedê Teala bişî em hesibtum en tedxulul cennete ve lemma ye'tikum meselul lezîne xelew min qeblikum messethumul be'sâ'u ve'd-darrâ'u ve zulzilû. Nexweşî û bela û musîbet û heta wel lê dihên yanî şik wel mirovî dihêt şik bû mirovî di îmana min bi meta nesrullah ya Xwedê Teala paş vê tengaviyê zêdetir çi ye? Kengî Xwedê Teala dê nesretê de te me? Lewa wextê Xebbab ibn el-Eret çûye dev Pêxemberî eleyhisselatu wesselam hindî tezîb day. Taban tezîba wan jî ne ku tezîbeka basît bû. Carekê Ebu Bek Îmam Umer dibêjî tin yanî daîmen bîra sehaba û berêt îna. Da bizanin çi nexweşiya da çûn û evê gel wana ne da bizanin bisilmanêk ewilî çend nexweşiya. Evê berî fethê bisilman bûn, evê Mekkehê da bisilman çend nexweşî dîtibû. Îna gotê kî dê behsê bo me newekê nexweşiyê bîjîtin ku di wextê em di Mekkehê de dîtî bo me behs biket. Îna Xebbab ibn el-Erd gotê ez ya Umer. Gotê xêr gotê ewilî sehkene pişta min, pişta xwe nîşa da. Wekî kûrka bûn û tireş. Gotê eve çi bi serê te îna eve çi ye? Gotê ya pêxemberê xwe gotê ya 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 emîr el-mumînîn. Ber ew heshasî gotî danane ser pela heta sor bûn wekî pela lê dihatin û danane ser pişta min heta kêm û edava pişta min sar bû da careka dî germ keneve û daneve ser pişt ev kurkê tu dibînî xiriyê pêndê çêbûyî. Gotî aha ji ber vê ezabê em çûne dev pêxemberî eleyhisselatu wesselam. Ne ku çi ku zillehek lê da ne ku çi ew lê dikire he. Şinî çi gotî ela testensir lena. Gotî ya pêxemberê Xwedê pak hengî. Ma tu dua bo me neke Xwedê Teala me bi serê xît. Yeqîn hebû ku ew tiştê pê bes em gelekê diêşîn. Wext e. Yanî tu dua bo me bike em ji vê ezabê xilas bîn. Pêxemberî çi gotê? Gotî bêhna xwe fireh ke. Ev ê di berî hewe ê diînandin. Şeyê asinî lê didan. Goştê wan çû rexekî û hestîkê wan çûne rexekî. Û tenazil ji dînê xwe nedikir, tenazil ji bîr û bawerê xwe nedikir. Ev yeqîne hebû, lewa gihiştine wêrê. Min û te jî eger yeqîn bi dînê xwe hebît, peyvêt Xwedê Teala hebît, peyvêt pêxemberî da hebîtin, dê gihîne wê mertebê. Guhê xwe nedê hindek munafiqa û hindek belbelçiya, evê heş dijminatî li gel dînê Xwedê Teala hez kin, şirîk û hevala bo xwe cehnemê da çêk. Çiku yê dibûyne hevalê şeytana û divên li gel şeytanî bin, Di cehnemê de divên hevala bo xwe çêke nebe hevalê wan hişyarî xwe be. Nebe heval yeqîn te bi axiftina Xwedê Teala hebît. Ew tiştê hetanî ke tehqîq bûyn dê evê mayî jî tehqîq bin. We'dê Xwedê Teala heq e û yê thabit e. Lewa gelî xwişk û bira yeqîn wele wekî me gotî wekî Xwedê Teala kella lew te'lemûne ilmel yeqîn ثم لو تعلمون علما لترون ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين. Thumma letuselunne yewmeidin anin neîm. Ah eve ye lewa gelî xişk û bira gelek kafer e însan pindî de. Lewa jî Xwedê Teala di Suretul Waqia de çi dibêje me? Ve innehu leheqqul yeqîn. Xwedê Teala dibêje ve innehu leheqqul yeqîn. Ah însan bigihte wê heqîqetê roja qiyametê dê gihte wê. Lewa însan tivê tê bigihte wê mertebê ku ew yeqîn hebîtin bi Xwedê Teala. Her hosa gelî xişk û bira yeqîn ehlê yeqînê hindek sifatê heyn. Bidayeta Suretul Beqere Xwedê Teala bo me behsê wê diket. Dibêje Elîf Lam Mîm Zalikel kitabu la raybe fîh huden lil muttaqîn. Kîşkê ne? الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Ah eve ye evê ev yeqîne hebîtin ah ew misteheqî beheşta Xwedê ew dê misteheqî hindê serkeftin ew dê misteheqî hindê bîtin ku serweriyê û serdariya hemî şûla biketin. Lewa gelî xişk û bira gelek geleka fere însan bi zivrî te ve Van her du sîfeta eger em bişênî li dev xwe de peyda bikeyn sebr û yeqîn înşallah dê misteheqî hindê bî. Du tu mala xwe da bî dê misteheqî wê mala xwe ji gelek bela û musîbeta xwe wek ummet dê şêy wek revend her wisa dê şêy lewa gelek gelek kafere însanî ew yeqîn bi Xwedê xwe hebît û bi we'dê Xwedê Teala hebît hîvî û umêdê me ew in Rebbil Alemîn ewê sebrê bi rizqê me biketin û ewê yeqînê bi rizqê me biketin ku wel me biketin Halê vê ummetê ji vî halî bo halekê baştir û lawtir me betin. Eqûlu qewlî hâzâ ve estexfirullaha lî ve lekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال خشک برابری خود با خواب دیماهی بینم ان شاء الله ام بردوام بین ید بردوام ان شاء الله اگر خود تعالی حسیت حمامە دێ گوهورین وێجا هەفتیا چووی مە دەست پێ کرد انشاءاللە وێ خود بێژی و دێت بەردەوام بین حتا ئەو پرۆژە خلاص بیتن تقریبا نزیکی 50 هزارێک دێ مەسرەف لێ چن انشاءاللە خێرەکە و سەدەقەکە جاریە ئەم هەمی هاریکار بین خێرا خوا تێ بێخین دا مستحقی وی ئەجری وی ثواب ببین ئەم تو نزانی کیش خێر دێ وەل مروڤی کەت مروڤی نێزیکی خو کەتن و دەرگێت بەحەشتی بۆ مروڤی ڤەکەتن. Inshallah, dear brother and sister, we continue to collect donation for the renovation of the wudu and bathrooms area. Inshallah, the project itself, it will cost around 50,000. We start last week, inshallah, we will continue. And inshallah, with the period of the time, inshallah, when we are in the process to do that, we will continue to collect money. And it will be a sadaqah jariyah as long as the masjid is there and people get benefit from it, inshallah. All of us, we will get reward for that. May Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah, reward all of us. أقول قولي هذا وإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أعز الإسلام والمسلمين واعل بفضلك كلمتي الحق والدين اللهم من أراد بدينك ودعوتك ودعاتك خيرا فوفقه لكل خير ومن أراد بهم غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين.